Crimping adalah metode mengantarkan listrik tanpa solder, di mana kabel akan dimasukkan ke dalam konektor, lalu dijepit, sehingga konektor akan mampu menahan kabel secara kuat, sehingga dapat terbentuk sambungan yang dapat mengantarkan listrik atau data. Pada jaringan komputer, crimping sering digunakan pada konektor RJ45 pada kabel UTP, sehingga dapat digunakan pada jaringan LAN atau internet. Fungsi LAN itu terdapat beberapa fungsi. Nah, yang pertama tuh kita bisa menghubungkan beberapa komputer dalam satu area gitu. Yang kedua, kita juga bisa berbagi yang namanya file ataupun itu data antar komputer. Terus yang ketiga, kita juga bisa sharing perangkat seperti printer, scanner, dan lain-lain. Setelah itu yang keempat, kita juga bisa berbagai koneksi internet dalam satu area atau satu jaringan gitu maksudnya. Setelah itu yang kelima, untuk mempermudah kerjasama dalam satu jaringan, tapi dengan syarat jaringan itu jaringan lokal begitu. Jenis-jenis LAN. Secara umum, LAN dibagi berdasarkan media transmisinya, yaitu wired LAN atau LAN kabel. Wired LAN adalah jenis LAN yang menggunakan kabel jaringan atau Ethernet sebagai media untuk menghubungkan perangkat dalam satu jaringan lokal. Pada jaringan ini, perangkat seperti komputer, printer, dan server dihubungkan menggunakan kabel seperti UTP atau Unshielded Twisted Pair atau kabel jaringan lainnya melalui perangkat jaringan switch atau hub. Fungsi yang pertama menghubungkan komputer dalam satu jaringan lokal, yang kedua mengirim data dengan kecepatan tinggi dan stabil, yang terakhir digunakan pada jaringan kantor seperti lab komputer atau sekolah. Wireless LAN adalah jenis LAN yang menggunakan sinyal nirkabel Wi-Fi untuk menghubungkan perangkat dalam suatu jaringan tanpa menggunakan kabel fisik. Jaringan ini memanfaatkan gelombang radio yang dipancarkan oleh access point atau router sehingga perangkat seperti laptop, smartphone, tablet, dan komputer dapat terhubung ke jaringan dengan lebih fleksibel dalam area tertentu. Fungsinya yang pertama, menghubungkan perangkat seperti laptop, smartphone, dan tablet secara wireless. Kedua, memudahkan akses jaringan tanpa harus memakai kabel. Ketiga, banyak digunakan di rumah, kafe, sekolah, dan di kantor. Selanjutnya ada optical LAN atau fiber optic LAN. Optical LAN adalah jenis LAN yang menggunakan kabel fiber optik sebagai media transmisi data. Kabel fiber optik mengirimkan data dalam bentuk pulsa cahaya melalui serat kaca atau plastik, sehingga mampu mentransmisikan data dengan sangat cepat dan jarak yang lebih jauh dibandingkan kabel tembaga biasa. Fungsinya yaitu yang pertama, menghubungkan perangkat jaringan seperti komputer, server, dan switch dalam jaringan lokal dengan kecepatan yang sangat tinggi. Yang kedua yaitu mengirimkan data dalam jumlah besar dengan jarak lebih jauh dibandingkan kabel jaringan yang biasa. Yang ketiga yaitu mengurangi gangguan elektromagnetik sehingga koneksi jaringan lebih stabil dan minim interferensi. Dan yang terakhir atau yang keempat yaitu digunakan sebagai backbone jaringan pada kampus, perusahaan besar, dan data center. Tanggal crimping. LAN tester. Alat buat ngelupas kabel. Gunting. Connector RJ45. Langsung saja kita kelupas kabel tersebut. Setelah itu, muncullah kabel-kabel berisi warna. Lalu kita urutkan sesuai panduan straight terlebih dahulu.
Pastikan tembaga lurus dan diurutkan sesuai aturan straight to straight. Setelah sudah jadi, langsung saja kita proses cutting buat sebagai perapihan. Ketika sudah perapihan, mulailah kita proses mencolok RJ45 dari cat 5. Pastikan tembaga pada konektor terlihat di ujungnya, agar jika dites melalui LAN tester berhasil. Setelah itu kita ke tahap bagian crimping RJ45 konektor. Setelah berhasil, kita langsung menuju misi selanjutnya untuk melakukan perlakuan yang sama kembali. Pastikan tembaga tidak ada yang kusut sedikit pun. Setelah itu kita adakan kembali pemasangan ke RJ45 konektor. Dan kita simulasikan kembali konektor RJ45-nya.
Setelah dua penghubung terpasang, langsung saja kita sikat untuk pasangkan ke LAN tester. Dan boom, percobaan straight to straight sukses dan berhasil. Setelah straight to straight berhasil, langsung saja kita sikat untuk kabel kedua yaitu straight to cross. Untuk cara dan pengelurusan sama seperti tadi ya, cara menggunakannya dan pengaplikasiannya. Setelah berhasil semua dua kabel dari straight to straight dan straight to cross, mari kita tes seksama dengan alat bantuan. LAN tester. Ini adalah pengujian straight to straight. Dia mempunyai tipe yang selaras lampu A dan lampu B. Dan ini adalah pengujian straight to cross. Sisi alat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sisi belat 3, 6, 1, 4, 5, 2, 7, 8.